Kalau tidak digemakan, saya rasa mungkin kita tidak ada satu sikap yang mau membaca firman Tuhan, merenung firman Tuhan. Nah, dan bersyukur juga sekali ini digemakan, kita ada knowledge bah tentang kehidupan, begitu kan? Kalau kamu mau cari knowledge kan tentang kehidupan, macam mana kita mau supaya kita bertindak hati-hati, supaya kita boleh buat sesuatu itu kan, sebenarnya kan jawaban sudah ada di firman Tuhan, begitu. Saya punya pengalaman gema, saya banyak belajar daripada firman Tuhan itulah. Salah satunya firman Tuhan tu bila saya rasa macam kesulitan, bila saya rasa struggle, firman Tuhan dia pandai muncul dalam minda kita itu. Dia membantu pertumbuhan iman saya lah, sangat penting. Tentang gema ni memang sangat nyata kuasa Tuhan kepada kita, terutamanya apabila untuk mengawal marah ataupun mengawal perasaan kan. Selalu marahlah saya, geram dan emosi terganggu kah, ataupun terutamanya waktu sakit kan, firman Tuhan itu datang, firman itu tuh jadi berkuasa dalam kehidupan. 7 langkah pencegahan penyebaran virus COVID-19. Pertama, kerapkan mencuci tangan anda. Kedua, elakkan menyentuh mata, mulut dan hidung anda. Ketiga, tutup mulut menggunakan tisu atau pelipat tangan. Keempat, hindari kawasan tumpuan ramai. Kelima, tinggal di rumah sekiranya tidak sihat. Keenam, sekiranya anda demam, batuk dan kesukaran bernafas, dapatkan nasihat awal perubatan melalui telefon sebelum mendapatkan rawatan susulan. Ketujuh, sentiasa peka kepada maklumat terkini daripada WHO.
Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi, kita akan memulakan ibadah hari ini. Untuk menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati Anda dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaianlah seperti Anda beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon Anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Shalom saudara-saudari, selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Terima kasih karena Anda tetap setia beribadah bersama-sama dengan kami. Mari kita semua bangkit berdiri, kita mau memulakan ibadah kita. Saudara dan saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita berdoa bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikan niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dan selayaknya melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, kami bersorak-sorak demi nama-Mu Tuhan, segala kemuliaan hanya bagi-Mu.
Tuhan, Engkau sempurna dalam rencanamu dan karyamu, Tuhan. Oh, haleluya. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai
rencanamu, dalam rencanamu dan karyamu Tuhan. Kami serahkan hidup ini padamu Yesus. Haleluya. Hidupku menggenapi firman-Mu. Tanda mujizat sertai langkahku. Oh, Kau Allah Immanuel, Kau bersamaku, Kau di dalamku Tuhan. Haleluya. Selamat datang kepada semua jemaat Tuhan. Bersyukur kepada Tuhan atas kehadiran Anda beribadah bersama dengan kami. Anda boleh respon di ruangan chatbox dengan mengatakan Shalom ataupun dengan kata-kata mengalu-alukan sesama kita. Puji Tuhan, sekiranya Anda adalah pertama kali beribadah bersama dengan kami. Kami menjemput Anda untuk tekan pada pautan yang dipaparkan di ruangan chatbox atau mengimbas kod QR dan sila isikan maklumat Anda dengan lebih lengkap supaya kami dapat mengenali Anda dan mudah untuk kami menghubungi Anda selepas ini. Amin. Yang memberkati saya dalam pembacaan saya, yang pertama itu Noah. Tuhan menyelamatkan dia karena dia percaya, dan juga persembahan Abraham anaknya. Sejak saya ini membaca Alkitab ini, banyak yang memberikan kekuatan dan mengubah sikap saya lah. Dia bisa membentuk diri saya lah. Dan saya tertegur atas apa yang saya lakukan. Okey, melalui pembacaan Gema, saya diberikan kesabaran untuk mengharungi hari demi hari untuk setiap hari. Gema, firman Tuhan itu memberikan kekuatan, terutamanya untuk hal-hal kerja saya. Dan melalui Gema juga saya rasa saya mengenali Tuhan Yesus, mengenali Tuhan dengan lebih baik lagi. Semua saksi tentang Gema, saya belajar untuk rela dibentuk. Tapi waktu baca firman Tuhan kan, itu yang ditegur dan diperbaiki. Ya, firman Tuhan yang kuatkan saya lah. Jadi saya belajar banyak hal juga, termasuk juga untuk luangkan masa untuk membaca dan merenung firman Tuhan lah. Dan yang penting saya belajar untuk jangan kalah kepada masalah lah. Puji Tuhan atas kesaksian Gema tadi. Satu mesej dan dorongan yang sangat memberkati supaya terus komitmen dalam pembacaan Gema kita. Jemaat Tuhan, saya mengajak Anda semua supaya jangan lepas peluang kita mulakan Gema dan menghabiskan pembacaan keseluruhan Alkitab. Boleh? Amin. Minggu ini kita ada satu pengumuman, yaitu seminar aplikasi Zoom. Pada 23 Oktober ini, pukul 2 hingga 4 petang, kita akan mengadakan seminar aplikasi Zoom. Dalam seminar ini akan dapat membantu kita untuk lebih lagi untuk mengetahui setiap kegunaan dan fungsi aplikasi Zoom ini. Jadi sangat penting untuk setiap kita untuk mengikuti seminar ini, bahwa pada waktu pandemik ini, kebanyakan waktu kita, waktu ibadah, sel, dan persekutuan doa adalah secara dalam talian. Saya mendorong supaya setiap kita untuk mengikuti seminar ini, baik Anda adalah pemimpin ataupun jemaat. Iuran seminar hanya Rm30 sahaja, dan Anda terus masukkan ke dalam akaun gereja dan sila maklumkan kepada pemimpin sel Anda masing-masing selepas membuat pembayaran. Jemaat Tuhan, waktunya kita memberikan persembahan kepada Tuhan. Persembahan adalah sebahagian daripada penyembahan kita kepada Tuhan. Kesungguhan di dalam memberikan persembahan kepada Tuhan menunjukkan iman dan kepercayaan kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh. Jemaat Tuhan, mari kita menyembah Tuhan kita
dengan memberikan persembahan melalui pemberian yang penuh dengan kesyukuran dan yang terbaik. Anda boleh memberikan pemberian Anda di nomor akaun yang tertera pada skrin Anda sekarang. Jemaat Tuhan, berilah dengan penuh kesyukuran. Mari kita berdoa untuk persembahan. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi adalah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita siapkan hati kita untuk mendengar pembacaan firman Tuhan dan mendengar khotbah yang akan disampaikan. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Pengkhotbah pasal 1 ayat 12 hingga pasal 2 ayat 26. Aku pengkhotbah ialah raja pemerintah Israel di Yerusalem. Maka sepenuh hatiku aku tetapkan untuk menerapkan hikmah demi menyelidiki segala yang terjadi di bawah langit. Berat, teruk lagi menghibahkan pekerjaan yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia. Telah aku lihat segala perbuatan yang dilakukan orang di bawah matahari, dan lihatlah betapa segala-galanya semata-mata kesia-siaan bagaikan usaha menjaring angin. Yang bongkok tidak dapat diluruskan, dan apa yang tiada tidak dapat dihitung. Berbicaralah aku dengan hatiku sendiri, lihatlah, aku kini hebat, dan hikmatku jauh lebih daripada yang dimiliki oleh semua orang yang memerintah Yerusalem sebelum aku. Ya, hatiku sudah mengalami begitu banyak hikmah dan ilmu pengetahuan. Maka sepenuh hatiku aku tetapkan untuk mengenali hikmah dan mengenali segala yang gila dan yang bodoh. Tetapi aku sedari itu pun usaha menjaring angin. Ada banyak kehibaan dalam banyak hikmah. Dan siapa yang menambah ilmu pengetahuan sekadar meningkatkan sakit dan rasa hibah. Aku berkata dalam hatiku, mari, aku mengujimu dengan keseronokan. Maka berseronoklah, namun demikian keseronokan juga sia-sia sahaja. Dalam hal ketawa aku berkata, itu suatu kegilaan. Tentang keriangan pula, apa gunanya? Aku memikir-mikirkan betapa air anggur merangsang tubuhku, walhal akal budiku terus memimpinku dengan hikmah dan cara menguasai kebodohan sampai aku mampu menyadari apa yang baik-baik bagi anak-anak manusia
yakni perkara yang seharusnya dilakukan mereka dalam ruang lingkup usia mereka hidup di bawah langit ini. Maka aku perhebat segala pekerjaanku untuk diriku. Aku membina rumah-rumah serta membangunkan kebun-kebun anggur. Aku mengusahakan bagiku kebun-kebun dan taman-taman dan menamainya dengan rupa-rupa pohon buah. Aku menggali kolam-kolam air untuk mengairi hutan rimba, yaitu tapak permulaan segala anak pokok. Aku membeli abdi lelaki dan perempuan, dan ada abdi yang lahir di rumahku. Aku juga memiliki ternakan dan kawanan haiwan peliharaan yang jumlahnya jauh melebihi pemilikan sesiapapun yang pernah hidup di Yerusalem sebelum aku. Aku mengumpulkan harta berupa emas, perak dan kasana daripada raja-raja dan dari wilayah dan rantau. Aku menyediakan untuk diriku para biduan dan biduanita serta para gundik yang memang kesukaan anak-anak manusia. Maka semakin besar dan hebatlah aku, malah jauh lebih besar daripada sesiapapun yang pernah hidup di Yerusalem sebelum aku. Lantas hikmahku terus menetap padaku. Tidak juga kuhalang segala kehendak mataku dan tidak kutahan hatiku daripada segala bentuk kegembiraan, karena hatiku bersukacita hasil segala usahaku, dan kesemua itu ganjaran bagi segala jerih payahku. Ketika aku meneliti segala pekerjaan yang kulakukan dengan tanganku, dan atas segala sudah kuusahakan dengan penat lelah, ketara segalanya kesia-siaan belaka dan usaha menjaring angin yang tiada manfaat di bawah matahari. Maka berpalinglah aku lalu meninjau hikmah. Kegilaan dan kebodohan itu, apa yang dapat dilakukan orang yang menggantikan raja, kecuali perbuatan yang pernah dibuat sebelum itu. Lalu aku dapati betapa hikmah melebihi kebodohan, sebagaimana cahaya mengatasi kegelapan. Bagi orang yang bijaksana, matanya ada di kepalanya, walhal orang yang bodoh berjalan dalam kegelapan. Tetapi aku tahu juga bahwa takdir yang sama menimpa mereka semua. Maka aku berkata dalam hatiku, kejadian yang menimpa orang bodoh juga akan menimpa aku. Jadi bagaimanakah aku ini lebih bijaksana? Lalu aku berkata dalam hati bahwa ini semua juga sia-sia, baik bagi orang yang bijaksana maupun bagi orang yang bodoh. Tiada kenangan yang abadi, karena kesemuanya akan dilupakan pada hari-hari yang mendatang. Bukankah kematian menimpa baik orang yang bijaksana maupun yang bodoh? Maka aku membenci kehidupan karena kerja yang kubuat di bawah matahari, perkara yang teruk kepadaku. Segala-galanya hanya kesia-siaan, laksana usaha menjaring angin. Ya, aku membenci segala usaha jerih payahku yang dilakukan di bawah matahari, karena aku tetap terpaksa meninggalkannya kepada orang yang datang sesudah aku. Siapa yang tahu sama ada orang itu bijaksana atau bodoh? Namun begitu, dia tetap menguasai segala yang kuusahakan dengan jerih payah dan bijaksana di bawah matahari itu. Maka hanya sia-sia juga semuanya. Lalu aku berubah hati dan berputus asa dengan segala usahaku, berpenat lelah di bawah matahari. Ada orang yang berjerih payah dengan bijaksana, ilmu pengetahuan dan kemahiran akhirnya terpaksa menyerahkan hasilnya kepada orang yang tidak berpenat lelah untuk hasil itu. Hal ini pun kesia-siaan dan amat malang. Faedah apa yang diperoleh manusia hasil segala usahanya sepenuh hati serta dengan berpenat lelah di bawah matahari? Sepanjang usianya, hidupnya penuh dengan kesedihan dan pekerjaannya begitu teruk. Malahan pada malam hari pun ketentraman tidak mengunjunginya. Itu juga kesia-siaan. Bukankah tiada yang lebih baik bagi manusia kecuali makan dan minum dan bersenang lenang hasil usahanya berpenat lelah? Aku sadar betapa rahmat itu daripada tangan Allah. Sebabnya siapalah yang dapat makan dan merasai kenikmatan itu tanpa rahmatnya? Sebabnya kepada orang yang dia berkenan dalam hatinya, Allah menganugerahkan hikmah, ilmu pengetahuan dan kegembiraan. Tetapi kepada pendosa, dia serahkan tugas untuk mengumpul dan menimbunkan hasil yang kelak
terpaksa diberikannya kepada orang yang diperkenan Allah, maka ini juga kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Demikianlah firman Tuhan. Semua jemaat diminta berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Markus pasal 10 ayat 35 hingga 45. Semua kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Markus pasal 10 ayat 35. Kemudian Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedeus, datang kepadanya lalu berkata, "Guru, kami mau engkau membuat apa-apa yang kami minta untuk diri kami." Yesus bertanya kepada mereka, "Apa yang kamu mau aku buat untukmu?" Mereka berkata kepadanya, "Kurniakanlah kami duduk di kiri dan kananmu dalam kemuliaanmu." Tetapi Yesus berkata kepada mereka, "Kamu tidak tahu apa yang kamu minta itu. Sanggupkah kamu minum dari cawan yang kuminum dan dibaptiskan dengan baptisan yang kuterima?" "Sanggup," jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, "Memang kamu akan minum dari cawan yang kuminum dan dibaptiskan dengan baptisan yang kuterima. Tetapi untuk duduk di kiri dan kananku, bukanlah aku memberikannya, tetapi tempat itu milik mereka yang telah disediakan bagi mereka." Apabila 10 murid Yesus yang lain mendengar perkara itu, mereka marah kepada Yakobus dan Yohanes. Tetapi Yesus memanggil mereka kepadanya lalu berkata, "Kamu tahu bahwa orang yang dianggap sebagai pemerintah bangsa asing memerintah rakyat dengan kuku besi, dan orang besar melaksanakan kekuasaan ke atas mereka. Ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Sesiapa yang ingin menjadi orang besar dalam kalanganmu, mestilah melayan kamu. Sesiapa yang ingin menjadi orang yang pertama, haruslah menjadi hamba kepada semua. Demikianlah Anak Manusia juga datang bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan, dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang." Inilah Injil Kristus. Shalom dan salam sejahtera kepada semua jemaat yang dikasihi Tuhan. Saya harap kita semua dalam keadaan yang baik. Dan apa kabar semuanya? Kita semua terus bersemangat memuji Tuhan walaupun kita berjauhan. Tetapi Tuhan, saya percaya Tuhan ada bersama-sama dengan kita pada saat ini. Amin. Sebelum kita mulai, mari kita semua berdoa. Tuhan Yesus, kami datang ke hadirat-Mu sekali lagi dengan kerendahan hati. Sucikan hati dan pikiran kami saat kami mendengarkan firman Tuhan. Biarlah Engkau sendiri yang mengajar, menegur dan memberikan kami rahmat-Mu ya Tuhan. Memberikan kami kasih-Mu Tuhan, bagaimana kami harus mengerti firman-Mu ini Tuhan. Terima kasih Yesus Kristus, berkati semuanya. Dan kami berdoa bela persetaran kami, apa yang kami terima pada hari ini akan ditanam dalam hati kami. Dan itu semua firman Tuhan itu akan bertumbuh dan menjadi mekar. Dan kami dapat menjadi seperti Engkau Yesus Kristus. Terima kasih Bapa, inilah doa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Hari ini kita bersyukur karena kita sudah dilayani melalui pemberitaan firman Tuhan seperti tadi. Saya bersyukur untuk Amizatul telah membacakan pengkhotbah pasal 1 ayat 12 hingga pasal 2 ayat 26 dengan jelas dan terperinci. Dan saya harap kita semua dapat mengamatinya. Dan hari ini berdasarkan pengkhotbah juga kita akan kita akan belajar tentang si pencari. Kitab Pengkhotbah membawa dan mengajak kita berfikir seperti apa yang dituliskan oleh si pemikir. Di dalam ayat yang pertama, dalam ayat yang ke-12, aku si pemikir. Ya, apabila kita lihat di dalam kitab terjemahan BM ataupun terjemahan Indonesia, dia mengatakan aku si pemikir. Okey, apa yang difikirkan oleh beliau? Apa yang difikirkan oleh penulis ataupun pengkritik buku kitab Pengkhotbah ini? Kebanyakan terjemahan Alkitab menuliskan perkataan sia-sia ataupun tidak bermakna. Yang kita akan terjumpa di dalam Alkitab Pengkhotbah ini kebanyakannya telah dituliskan sebanyak 48 perkataan, iaitu perkataan sia-sia atau tidak bermakna. Ada yang mengatakan tidak perlulah kita belajar kitab Pengkhotbah sebab sebenarnya sia-sia. Adakah itu betul? Yang pada perkataan asal ialah hevel, H-E-V-E-L, iaitu suatu perkataan Ibrani yang boleh diperjelas lagi sebagai, dibawa maksud sebagai asap ataupun asap smoke.
Jadi hevel ataupun smoke itu, asap itu adalah perkataan yang diterjemah sebagai sia-sia ataupun usaha menjaring angin. Yang biasa kita dengar adalah kesia-siaan seperti mengejar ataupun menjaring angin. Okay, macam mana kamu menjaring angin? Tidak dapat juga tu angin sebab dia tembus daripada jaring kamu kan. Perkataan usaha ataupun menjaring angin lebih kepada suatu tindakan. Usaha menjaring angin adalah suatu tindakan ataupun kata kerja, satu kelakuan. Tetapi perkataan asap ataupun smoke ataupun hevel itu menunjukkan satu komposisi atau satu kata nama. Dalam kitab Pengkhotbah kita mendengar suara skeptis daripada guru. Okay, satu pengkritik ataupun guru, teacher yang dicakap akan mengkritik tentang kehidupan, dan satu lagi, seorang lagi kita akan lihat cara penulisan si penulis. Dia mengamati bahawa hidup dengan kitab Amsal tidak selalu membawa hasil positif. Ya, terkadang hidup ini sulit. Hidup itu sulit dan menentang penjelasan yang rapi. Bagaimana anda hidup dalam ketenangan itu dan masih berjuang untuk kebijaksanaan? Hari ini kita belajar tentang si pencari. Siapakah si pencari? Tanya kepada kiri kanan, siapakah pencari? Sebenarnya saya lah itu. Kan? Katakan saya lah tu. Apakah yang kita cari? Sudahkah kita jumpa apa yang kita cari? Ya. Dalam kehidupan ataupun sejak kebelakangan beberapa tahun ini ataupun kamu sendiri pun saya rasa pernah mengalami ini. Pernahkah kamu menerima panggilan telefon dari pihak bank yang mengatakan mereka daripada insurans dan juga menyatakan kepada kita terpilih untuk mendapatkan perlindungan daripada badan insurans. Ya, perkataan perlindungan itu sudah menunjukkan wow, saya dapat dilindungi oleh suatu insurans. Ya, mereka menawarkan banyak insurans untuk kebakaran, perlindungan untuk kebakaran, perlindungan untuk kemalangan, kecurian, sakit penyakit dan kematian. Ya, dan juga ada juga yang kita boleh kadang-kadang kita cakap okey dan akhirnya kita terpaksa agree, kita setuju untuk mengambil insurans itu. Ya, selalunya dari panggilan telefon. Saya pun baru-baru menerima, saya cakap minta maaf, saya sudah banyak perlindungan. Ya, perlindungan dari atas, dari tepi, dari kanan. Ya, kita boleh menolak mereka dengan baik. Mereka pun tanya, apa sebab kamu menolak? Adakah kerana kita tidak sanggup bayar? Adakah kerana kamu miskin, tidak dapat dan segala-galanya? Dan banyak alasan yang kita boleh berikan. Dan adakah anda merasa ataupun patutkah untuk menerima tawaran ini tersebut atau mencari tawaran insurans yang lebih baik, yang mendatangkan ada jaminan yang lebih bagus? Ya, semua orang, semua kita mencari kehidupan. Apakah yang kita kehidupan? Apakah kehidupan yang kita cari sekarang? Perlindungan, jaminan apa? Jaminan masa depan, jaminan hubungan kita berkekalan, jaminan kewangan, keselamatan, ataupun kerjaya kita yang bagaimanakah yang kita mau pada masa depan. Jadi kita mencari semuanya perkara-perkara ini. Pertama, kita melibatkan usaha. Yang pertama, topik di dalam Pengkhotbah pasal 1 ayat 13a, di sini menuliskan, maka sepenuh hatiku aku tetapkan untuk menerapkan hikmah demi menyelidiki segala yang terjadi di bawah langit. Dia mengatakan sepenuh hatiku dan aku tetapkan untuk menerapkan. Jadi segala usaha dan hatinya, segala kekuatannya dia mau menerapkan untuk menyelidiki ya yang terjadi di bawah langit. Dalam pasal 2 ayat 4, aku berjaya dalam banyak hal. Ini usaha-usaha yang dituliskan oleh pengkhotbah. Karena mungkin yang kita boleh dengar dan kita boleh baca apabila kita amati, dia merujuk kepada Raja Salomo, iaitu Raja Yerusalem. Ya. Mari saya bacakan pasal 2 ayat 4. Aku membina rumah dan mengusahakan ladang anggur. Aku mengusahakan taman dan kebun yang ditanami berbagai-bagai pokok buah-buahan. Aku menggali parit untuk mengairi taman dan kebun itu. Aku mempunyai banyak abdi, baik yang kubeli ataupun yang dilahirkan di rumahku. Aku memiliki lebih banyak ternakan daripada sesiapa yang pernah tinggal di Yerusalem. Aku mengumpulkan emas dan perak daripada perbendaharaan negeri-negeri yang aku perintah. Biduan dan bindu wanita bernyanyi dan menghiburkan aku, dan aku mempunyai perempuan sebanyak yang kuingini. Ini yang dituliskan. Jadi kita boleh lihat di sini usaha ataupun definisinya adalah suatu kegiatan dengan mengerahkan tenaga, pikiran atau badan kita untuk mencapai satu maksud. Jadi dalam ayat 13a tadi, Pengkhotbah pasal 1 ayat 13a menyatakan dia menetapkan seluruhnya, sepenuhnya untuk mengkaji sahaja, untuk mencari, untuk menyelidiki apa yang terjadi di langit. Dan usahanya itu mendapat banyak yang diusahakan, banyak yang dia sudah usahakan seperti yang kita bacakan dalam firman tadi.
apa yang terjadi dalam usahanya. Jadi kita boleh dengar dan juga kita belajar daripada firman Tuhan ini. Banyak yang telah diusahakan oleh raja ini, beliau melakukan banyak hal dan berusaha sedaya upaya sementara masih hidup di dunia ini, ya, untuk melakukan yang dia rasakan adalah baik dan bijaksana, ya, mengumpul harta, mendapat kekayaan dan dapat menguasai suatu ruang dan masa adalah suatu pencapaian yang mungkin kita semua mahukan, ya. Kita berkuasa dalam hal ini, kita dapat menguasai ini, dapat master ini, ya, kita menginginkan itu dalam suatu kehidupan kita. Begitu juga berusaha mendapatkan hikmat dan pengetahuan dan kebijaksanaan dengan mengkaji dan mendalami pelbagai perkara. Ini yang dia lakukan. Tapi pelbagai usaha yang dijalankan ini untuk kita terus hidup dalam keadaan sekarang. Bagaimana usaha ini? Berjayakah usaha ini untuk kita lakukan? Berusaha untuk terus hidup sehat, berusaha untuk mendapatkan perlindungan. Ya, sekarang kita berusaha untuk mendapatkan vaksin yang sudah disuntik. Adakah itu boleh menjaga kita, melindungi kita, ya, supaya tubuh badan kita dapat melawan virus yang membunuh itu, yaitu COVID-19. Dan semua usaha yang disarankan harus kita lakukan untuk keselamatan bersama. Adakah kita menuruti usaha yang disarankan oleh kerajaan, kan? Tetapi adakah usaha, walaupun kita turuti, kalau kita ikuti, adakah usaha kita sia-sia? Ya, di sekolah kita belajar usaha tangga kejayaan, betul? Ya, jadi kita semua mesti berusaha supaya kita mendapat keputusan yang cemerlang dan yang baik. Dan terbukti sebenarnya dalam usaha itu ada satu kejayaan kalau kita terus berusaha. Ya, begitu juga terbuktilah dengan pemberian vaksin di Malaysia, jangkitan COVID-19 sudah semakin kurang dan usaha kerajaan ini dapat menurunkan lekuk jangkitan COVID-19 itu dan mempercepatkan dalam cepat proses vaksinasi. Jadi terbukti berjaya dan hasilnya nampak bahawa sekarang kes semakin menurun dan kita dalam fasa ketiga di Selangor. Kan? Bagaimana pula usaha diri kita sendiri dalam kehidupan kita khususnya? Apakah yang kita usahakan selama ini? Jadi apakah yang kita usahakan selama ini menuntut suatu proses, suatu perjalanan yang mungkin sekejap, mungkin juga panjang, mungkin juga untuk selamanya. Ya, jadi dalam firman Tuhan, Pengkhotbah pasal 1 ayat 14, telah aku lihat segala perbuatan yang dilakukan orang di bawah matahari. Dan lihatlah betapa segala-galanya semata-mata kesia-siaan, bagaikan usaha menjaring angin, yang bongkok tidak dapat diluruskan dan apa yang tiada tidak dapat dihitung. Ini pasal ayat 14 dan 15 kita boleh lihat sedikit ataupun mungkin dia bercakap secara general, secara besar, ya. Tetapi apabila kita mendalami pasal 2 ayat 9 hingga yang ke-12, saya bacakan lagi. Kita boleh baca bersama-sama. Aku demikian agung, lebih agung daripada sesiapa yang pernah tinggal di Yerusalem, dan hikmatku sentiasa menolong aku. Aku mendapat segala sesuatu yang aku mahu. Aku tidak pernah menahan diri daripada menikmati keseronokan. Aku bangga dengan segala yang telah kuusahakan, segalanya itu ganjaranku. Kemudian aku merenungkan segala yang telah kulakukan dan betapa kuat aku telah mengusahakannya. Lalu aku sedar bahawa segalanya tidak bermakna. Usahaku itu sia-sia seperti mengejar angin. Seorang raja hanya dapat melakukan apa yang telah dilakukan oleh raja-raja yang sebelumnya. Lalu aku mula berfikir tentang hikmat, kebebalan dan kebodohan. Perjalanan yang kita lihat di sini yang dikatakan oleh penulis ini, dia sudah berusaha dan dalam perjalanan ini dia mendapati bahawa segala yang usahakannya itu memang layak dia terima, sebab itu ganjarannya, ya. Dan kemudian sekali di dalam ayat 11 dia cakap apa yang dia usahakan itu sebenarnya sia-sia seperti mengejar angin, sebab selepas dia mendapati semuanya itu, dia rasa untuk apa? Ya, memang itu raja harus lakukan, ya. Jadi dia mula berfikir lagi tentang hikmat dan seterusnya, dan kita lihat di sini kebijaksanaan juga, kesenangan juga, kebodohan ataupun kerja keras tidak ada artinya. Semuanya sia-sia, tidak bermakna, tiada makna. Dalam ayat 17 itu di sini, oleh itu hidup tidak bermakna bagiku. Kerana semua yang telah aku alami memberikan aku kesusahan semata-mata. Semua itu sia-sia. Aku telah mengejar angin sahaja. Tiada sesuatu pun yang telah aku usahakan dan kucapai bermakna bagiku. Kerana aku tahu bahawa aku mesti menyerahkannya kepada penggantiku. Itu juga kita. Seperti apa yang kita alami, seperti yang dia alami, kita mungkin juga telah alami kepada
generasi yang dahulu sudah menerapkan, berusaha untuk mendapatkan sesuatu untuk kepada generasi yang seterusnya. Kan? Adakah itu sia-sia? Bukan untuk mereka, tapi untuk kita. Bagi mereka mungkin sia-sia. Bagi kita pun bukan, siapa yang minta ada orang buat macam itu kan? Tetapi sebenarnya semuanya bersangkut paut. Seperti yang pengkhotbah cakap hari ini, ayat 18 tadi, kerana aku tahu bahawa aku mesti menyerahkannya kepada penggantiku, seterus pewarisnya. Ya, dengan setiap usaha yang ada untuk mencapai sesuatu yang kita cari, kita akan cenderung untuk melihat semula perjalanan yang hidup kita, kan? Jadi terkadang apa yang sudah terjadi tidak dapat dikembalikan lagi. Ada orang berkata, kita tak boleh ubah masa lepas, masa lalu, tetapi kita boleh mengubah dan mengawal masa hadapan. Ada juga orang lain berkata, usaha dan proses yang melakukan sesuatu untuk mencapai kejayaan itulah yang penting dan yang mengajar, initial, yang mengajar kita dalam proses berusaha untuk mencapai kejayaan itu, mendapatkan hasil yang terbaik itu. Prosesnya, itulah yang membentuk dan mengajar kita. Bagaimanakah bentuk perjalanan dan proses yang kita mau alami? Adakah itu kesengsaraan, kesedihan, atau kemarahan, atau terpaksa, kerana terpaksa, kerja keras, saya terpaksa melakukannya. Jadi kitalah yang tentukan. Ya, dalam usaha kita mengejar sesuatu yang kita mau, dalam perjalanan itu, adakah kita mau sengsara, kita mau sedih, ataupun kita mau bersama Tuhan? Ada kita minta sukacita, kita minta rahmat dan kekuatan daripada Tuhan. Jadi kitalah yang tentukan. Saya tahu dan kita yakini apabila kita bersama dengan Tuhan, prosesnya itu berbeza dengan tidak bersama Tuhan. Amin. Yang ketiga adalah tentang hasil, outcome, ataupun selepas saya berusaha, selepas perjalanan, proses yang kita alami, apakah hasilnya? Di dalam ayat 25 pasal 2, siapakah yang dapat makan dan menikmati hidup tanpa Allah? Ayat 26, sebabnya kepada orang yang dia berkenan dalam hatinya, Allah menganugerahkan hikmah, ilmu pengetahuan dan kegembiraan. Tetapi kepada pendosa dia serahkan tugas untuk mengumpul dan menimbulkan hasil yang kelak terpaksa diberikannya kepada orang yang diperkenan Allah. Maka itu juga kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Ya, apabila kita amati firman ini, di manakah kita? Siapakah kita? Bagaimanakah kehidupan yang sekarang kita ada? Adakah itu sia-sia ataupun kita yang memang sudah ditentukan untuk mendapat anugerah hikmat dan pengetahuan ini, ataupun kita adalah orang yang melakukannya dan memberikan kepada orang lain hasil itu? Maka ini juga kesia-siaan dan usaha menjaring angin ataupun asap. Ya, seperti kita dihadapkan dengan banyak pilihan di dunia ini, kita berusaha mencari apa yang kita fikir kita perlukan dan inginkan, dan usaha yang diberikan dalam proses itu untuk memiliki kita cari itu yang terkadang membawa erti. Jadi saya pun juga bersetuju dan meyakini usaha dan perjalanan dan proses itu yang kita miliki itu adalah satu yang membawa erti. Kalau kita cuma melihat kepada hasil, kita cuma mau kejayaan, tetapi prosesnya itu agak sakit dan merumitkan dan juga tidak senang, tidak ya memang terkadang tidak senang dan tidak happy, ya sengsara, sedih, semuanya ada. Tetapi proses itu membawa erti kepada kejayaan itu. Ya, saya rasa kita pun semua pun tahu apabila kita berusaha dalam ujian, tidak tidur ya mungkin untuk yang exam, dan akhirnya kita dapat suatu keputusan yang baik pada exam. Kadang-kadang keputusan itu tidak mendapat arti, tetapi yang kita mau tes, yang kita mau tahu, usaha, adakah kita belajar, adakah kita betul-betul memahami, ataupun kita cuma mau exam dapat A. Ya, jadi ada perbezaan itu apabila kita mengalaminya juga. Usaha dan proses perjalanan untuk mendapatkan hasil itulah yang kita alami dalam kehidupan kita sekarang. Begitu juga keseluruhannya, yaitu hasilnya. Adakala hasil yang kita inginkan tidaklah seperti yang dijangkakan, sama ada kegagalan dan kejayaan yang kita terima. Kenapa? Kerana semua sudah ditentukan dalam hidup kita adalah ketentuan Allah. Maksudnya semua kehidupan kita adalah dalam ketentuan Allah sendiri. Ya, ada orang bilang kita ini cuma merancang, Tuhan yang menentukan. Ya, terkadang begitu juga dalam proses penginjilan atau proses dalam rohani. Ya, kita menanam, kita menabur semua benih. Kita cuba menjaga, ya kita siram. Tetapi yang membuat dia bertumbuh adalah Tuhan Yesus sendiri. Dan kadang-kadang kita tidak menuai, orang lain yang tuai semua yang kita tabur. Jadi
itu saya rasa tidak sia-sia tetap karena di dalam Kristus. Tapi bagaimana kita melakukannya, prosesnya itu kita harus pikirkan bagaimana apa yang kita harus pilih, ya, apa yang kita harus cari. Seperti yang dikatakan oleh pengkhotbah, semuanya sia-sia seperti menjaring angin, ya. Sama seperti insurans yang saya katakan sebentar tadi yang pada awal-awalnya. Lebih-lebih lagi lah apabila kita mengambil insurans nyawa. Kita memilih untuk membeli insurans nyawa. Insurans nyawa, life insurance, orang selalu cakap, sepanjang kita hidup kita akan bayar. Ya, sepanjang kita masih bernyawa, kita tidak dapat menuntut itu insurans. Tetapi apabila kita sudah mati, barulah insurans itu dapat diklaim. Bila insurans itu dapat dituntut, dan siapa yang dapat? Keluarga kita ataupun pewaris kita yang akan dapat. Jadi, adakah itu sesuai? Adakah kamu mau? Adakah itu sia-sia? Bagi setengah orang itu untuk jaminan untuk keluarganya. Ya, betul? Dan bagi kita sendiri, apa yang kita dapat? Okay? Jadi, kita adalah sepertinya kita melabur dan menyimpan uang untuk kita, tetapi bukan untuk kita pakai. Jadi kamu paham sendirilah ya. Ya, apakah dimaksudkan dengan insurans nyawa tadi, dan adakah itu sia-sia? Ini saya cuma ilustrasikan. Tetapi kita, bagaimanakah dengan kehidupan kita? Memang sedikit sebanyak apa yang difikirkan oleh pengkhotbah itu adalah benar. Dalam ayat 18, tidak sesuatu pun yang telah kuusahakan dan kucapai bermakna bagiku. Dia katakan begitu. Kerana aku tahu bahwa aku mesti menyerahkan kepada penggantiku. Siapa tahu mungkin dia bijak, mungkin dia bodoh, namun dia akan mewarisi semua yang telah kuusahakan, segala yang telah kuperoleh di dunia ini. Dengan hikmatku, semua itu sia-sia. Ayat 20, aku menyesal kerana telah bekerja begitu keras. Seseorang mengusahakan sesuatu dengan segala hikmat, pengetahuan dan kemahirannya, kemudian terpaksa menyerahkan segala jerih payahnya kepada seseorang yang tidak mengusahakannya. Bukankah itu sia-sia dan tidak adil? Manusia bekerja dan khawatir seumur hidup. Tetapi apakah hasilnya? Selama mereka hidup, semua perbuatan mereka itu mendatangkan kekhawatiran dan penderitaan batin. Pada waktu malam pun hati mereka resah, semua itu sia-sia. Jadi ini pikiran-pikiran si pemikir ini, pengalaman-pengalaman si pemikir ini boleh kita fikirkan pada saat hari ini. Apakah hidup kita pun begini? Apakah hidup kita berjerih payah? Adakah kita khawatir? Adakah kita mengalami tidak dapat tidur malam sebab resah tentang harta, tentang kekayaan, tentang kebijaksanaan yang kita perlu, kita cari selama ini? Ya, seperti yang saya ucapkan tadi, asap ataupun smoke ataupun havel yang dikatakan sia-sia itu dikatakan terkadang boleh menjadi satu komposisi yang boleh dilihat. Jikalau dia dikumpalkan, ya, ataupun kalau kamu boleh pernah nampak orang yang merokok ya, yang asapnya orang boleh buat, yang orang boleh cipta, kadang-kadang keluar asap yang love-love bentuk-bentuk kan. Jadi walaupun macam nampak pepejal, nampak asap itu macam keras, tetapi apabila dia dipegang, dia cantik, tapi apabila dia dipegang, dia hilang sebab dia asap. Okey? Ya, begitu juga hal yang sama, begitu pun juga kita. Ya. Selepas semua usaha dan perjalanan yang kita lalui, dan apabila hasil yang kita harapkan berlaku, ya, yang kita harapkan tidak berlaku ataupun berlaku, maka akhirnya apa? So what? Apa seterusnya? Pengkhotbah mengatakan semuanya itu seperti menjaring angin, ya. Asap sia-sia. Asap yang banyak apabila ia memenuhi ruang dan tempat, ya, apabila sesuatu tempat dan ruang itu dipenuhi asap, asap itu juga dapat menghalang kita daripada melihat dengan jelas. Dan mungkin juga semuanya akan hilang dalam sekejap masa dan sekelip mata. Ya, mungkin orang yang berpengalaman, yang pernah kebakaran rumahnya ataupun mengalami kebakaran di suatu tempat, asap itu akan menutupi mata kita untuk tidak dapat melihat lagi dengan jelas di hadapan. Ya. Begitu juga dalam keadaan, kamu boleh bayangkan keadaan tempat ini, tempat yang kamu itu mengalami ada asap. Mungkin orang yang di hadapan kamu pun tidak kamu nampak, tetapi dia sebenarnya boleh tidak dapat dipegang pun, tapi dia dapat menghalang penglihatan kita, dan itu semuanya sia-sia. Inilah asap itu. Jadi sebagai penutupnya, apakah persoalannya sekarang? Adakah kehidupan kita sia-sia? Adakah segala pencarian kita sia-sia? Adakah juga usaha kita seperti menjaring angin? Ya, perjalanan hidup kita seperti asap. So, bagaimana sekarang?
Pengkhotbah menulis dalam kitab ini menunjukkan bahwa kita layak dapat menjalani hidup dengan cara yang kita mahukan, tetapi itu pun sia-sia. Dan pengkhotbah juga mengingatkan setiap pilihan dan keputusan kita akan dibawa kepada penghakiman Allah pada akhirnya. Jadi dalam di akhir buku ini, di akhir kitab ini, Pengkhotbah pasal 12 di ayat terakhir dia mengatakan bahawa setiap pilihan dan keputusan kita dibawa kepada penghakiman Allah pada akhirnya. Jikalau kita mempunyai seluruh dunia pun, ia akan menjadi sia-sia. Jikalau kita memilikinya tanpa tujuan ilahi, ianya semua sia-sia. Jadi sekarang, kekayaan, hikmat dan kebijaksanaan, kerja keras, segala-galanya, jikalau ini untuk saya, untuk aku, untuk masa depanku sahaja, itu semuanya tidak bermakna dan semuanya sia-sia. Jadi oleh itu mari kita mencari kejayaan, mencari kekayaan, menjadi kaya dalam Kristus. Ya, jikalau kita mau ada jaminan keselamatan, carilah jaminan keselamatan yang kekal, yang hanya ada dalam Kristus Yesus. Amin. Yesus berkata, "Akulah jalan, kebenaran dan hidup." Dan biarlah semua kemuliaan yang kita peroleh di dunia ini, yang kononnya adalah usaha kita, itu semua memberikan kemuliaan kepada Tuhan. Ya, ayat 25 tadi kita cakap, siapakah yang dapat makan dan menikmati hidup tanpa Allah? Kata pengkhotbah. Ayat 13, pasal 12 ayat 13 ini. Ya, kesimpulannya sentiasalah kita takut kepada Allah dan patuhilah segala perintahnya, kerana itu memang kewajipan setiap insan. Allah akan mengadili setiap perbuatan termasuk terhadap segala sesuatu yang tersembunyi, sama ada perbuatan itu baik atau jahat. Marilah kita meresponi firman Tuhan bersama-sama, kita meneguhkan iman, ya, meletakkan semula harapan kita di dalam Yesus Kristus supaya kehidupan kita akan lebih bermakna apabila kita menghidupinya dan mensyukurinya dalam Yesus Kristus. Inilah firman Tuhan yang kita mau dengar dan kita mau terapkan dalam hati kita. Mari kita jemaat Tuhan sekali lagi, jangan merasakan hidup Anda sia-sia, tetapi letakkanlah kehidupan kita sekali lagi, persembahkanlah semuanya kepada Tuhan, dan biarlah Tuhan yang akan jadilah kehendak Tuhan seturut dengan kehendak Tuhan kehidupan kita ini. Mari kita semua berdoa. Tuhan Yesus, kami bersyukur atas kasih dan rahmat-Mu kepada kami. Engkau telah mati dan bangkit kami kepada hari yang ketiga untuk kami dan menebus dosa kami. Dan Tuhan, pada hari ini inilah kepercayaan kami bahawa Engkau Tuhan, Allah Tuhan dalam kehidupan kami. Kami menyerahkan sekali lagi kehidupan kami, biarlah kadang segala usaha perjalanan dan juga hasil ini mungkin untuk kepentingan kami sendiri. Ampuni kami Tuhan, karena kami tahu sekarang bahawa apa yang kami kejar semuanya mengejar angin. Tetapi apabila kami melakukan semuanya untuk kemuliaan nama-Mu, kami menjadi kaya, kami menjadi pandai, kami menjadi berhikmat kerana Engkau Tuhan, kerana Engkau yang telah memberikan kami karunia-Mu, anugerah-Mu ya Tuhan, untuk kami pakai untuk kemuliaan nama-Mu, untuk membesarkan kerajaan-Mu. Tuhan, tolong kami merendahkan diri dan mematuhi setiap perintah-Mu Tuhan dalam kehidupan kami. Tapi ya Bapa, jauhkan kekhawatiran dalam hati kami, jauhkan trauma kerana perkataan, kerana falsafah dunia ini yang menghimpit kami. Tapi ya Tuhan, tolong berikan kami sukacita damai sejahtera untuk menghidupi kehidupan kami ini ya Bapa. Terima kasih Yesus Kristus Tuhan, Engkaulah yang bermakna. Tiada lagi apa yang kami harus lakukan, emas dan perak bukan kami punya, tetapi Engkau Tuhan yang memberikan kami kesempatan untuk hidup di dunia-Mu ini ya Bapa. Tolong kami ya Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, setiap orang yang masih mencari jaminan, yang masih mencari keselamatan, tolong kami ya Bapa supaya kami berjumpa jalan itu, berjumpa akan kebenaran-Mu Tuhan, dan juga berjumpa akan kasih-Mu Tuhan. Karena Engkaulah Tuhan kami, Engkaulah Raja kami, Engkaulah pelindung kami dan rahmat kami. Terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus, terima kasih Tuhan. Kami serahkan firman ini, biarlah semuanya akan menjadi kemuliaan bagi nama-Mu, dan kami akan dapat meresponi dalam hati kami, dan dengan action kami, dengan tindakan kami yang seterusnya untuk melayani Engkau. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, kami berdoa. Amin.
Saya percaya saudara-saudara diberkati dengan kebenaran yang sudah kita dengar sebentar tadi. Dan mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Kita mengakui iman Naisin bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk sebelah kanan Bapa, dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Mari kita berdiri dan menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memiliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Mari kita semua umat pilihan Allah, dengarlah panggilannya untuk menggenapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Mari kita semua umat pilihan Allah, dengarlah panggilannya untuk menggenapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Tuhan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Tuhan bangkit, nyatakan kebesaran-Nya. Sampai setiap lutut bertelut, semua lidah mengaku Yesus Kristus di